hat ein Problem. Sein Motor qualmt. Hat ein Problem mit seiner Radaufhängung. Ist aus dem Rennen. Sein Motor ist hochgegangen. Ist aus dem Rennen. Seine Radaufhängung ist gebrochen. Ist jetzt 13., direkt vor dir. Du bist jetzt 14. оком ляне юрмо визаж. Зиг